440 o bunnoedd. Gyda 440 o bunnoedd gallwch chi brynu tocyn tymor i wylio Abertawe yn chwarae yn yr uwch gynghrair. Neu allwch chi brynu 21 par o sgidiau ysgol. Neu sortio'r MOT ar y car. 440 yw cyfartaledd pris bil dŵr blwyddyn yng Nghymru. Ydych chi, fel fi, erioed wedi meddwl ble mae'r arian yma'n mynd? Fy enw yw Cai Morgan. Dwi'n flogiwr a ffotograffydd o Bontypridd. Roedd yn nhad chi yn gweithio fan hyn yn Rhwmelan i Dŵr Cymru am dros 40 canrif, a dwi wedi clywed lot fawr am ei waith trwy gydol fy mywyd. Nawr, mae'n amser i fi ddarganfod mwy. Dwi, fel chi, yn talu'r 440 o bunnoedd yna bob blwyddyn. Efallai nad ydych chi'n ymwybodol, ond mae Dŵr Cymru yn gwmni not for profit, sy'n golygu bod pob ceiniog maen nhw'n gwneud yn cael ei wario ar ein dŵr ac ar ein amgylchedd ni, ar gyfer heddiw a'r dyfodol. Eleni, maen nhw angen ein help ni i benderfynu lle eith y ceiniogau ychwanegol yma. Dros yr 8 fideo nesaf fyddai'n teithio ar draws Cymru i ddangos lle gall y ceiniogau ychwanegol cael ei gwario, mwyn cadw popeth yn llifo. Ac i ddangos beth yw'r heriau sydd i ddod i ni a Dŵr Cymru dros y degawdau nesaf. Beth ddylai blaenoriaethau Dŵr Cymru fod yn y dyfodol? Rwy'ch wybod i Dŵr Cymru yn y link o dan y fideo a chymrwch ran yn ei ymgynghoriad. Gallwch chi hefyd ennill gwobrau sydd yn ymwneud â dŵr wrth gymryd ran, felly mae'n sicr werth i chi glicio ar y link. Fi newydd wneud efo hun a mae literally yn cymryd llai na 4 munud. Peidiwch anghofio i ddilyn, hoffi a thanysgrifio i dudalennau Dŵr Cymru i weld lle fyddai'n mynd dros yr 8 fideo nesaf.